Ирон адӕм рагӕй фӕстӕмӕ взыгъд уыдысты кафынмӕ, арӕхстджын уыдысты аивады алы къабазы дӕр. Бирӕ сты сӕ минӕвӕрттӕ. Уыдонӕй сӕ иу уыд Республикӕ Хуссар Ирыстоны, Республикӕ Цӕгат Ирыстон-Аланийы адӕмон артист Дзаттиаты Уасил, Уакка. Кафт аивад Уакка равзӕрста хӕрзчысылӕй. 1933 азы Дзауы поселокмӕ зарджытӕ фысыммӕ ӕрцыд композитор Кокойты Тӕтӕрхъан. Уый чысыл лӕппу йӕ цӕст сывӕрдта ӕмӕ бахатыд йӕ ныййарджытӕм, цӕмӕй йӕ радтой кафынмӕ. Уакка байдыдта авдаздзыдӕй ансамблы кафын, мӕ дзы фӕкафыди суанг йӕ царды фӕстаг бонтӕм. Ӕмӕ уыди диссаджы адӕймаг. Ӕмӕ уыцы диссаджы хъуыддӕгтӕ дӕр ын уымӕн бантысти саразын. Уыди Дзауы районы, сӕ хъӕу хуынди Сыба. Уакка уыди дӕллаг сыбайаг. Ӕмӕ ма йын сӕхи ном дӕр уыди Дзаттиаты хъӕу, уымӕн ӕмӕ дзы иу хӕдзар Гӕджитӕй цард, иннӕтӕ иуылдӕр уыдысты Дзаттиатӕ. Ныр ма ахуыр кодта сӕхимӕ уадиссаг скъола ницы уыди, фӕлӕ йӕ фыд Илик цӕрӕнбынатӕн равзӕрста, мӕ Дзауы ӕрцардысты. Ӕмӕ Дзауы адӕм ацы гыццыл сывӕллон сӕ сӕр сӕвӕрдтой. Мӕ иу куы рацыди уынджы, уӕд-иу адӕм дзырдтой, Иликы кафаг лӕппу, Уаккайӕн ахуыргӕнӕг чи уыди. Нӕ дзуары бонтӕ, нӕ чындзӕхсӕвтӕ, нӕ куывдтытӕ хӕудонмӕ гӕсгӕ райдыдта хӕрз сывӕллонӕй кафын. Йӕ мады фсымӕр уыди Цхуырбатӕй Филус, ӕмӕ уый уыдис Дзауы фыццаг танцытӕ саразӕг ӕви къухдарӕггӕнӕг. Ӕмӕ-иу йӕ хъӕбысмӕ Уаккайы систа, ӕмӕ-иу афтӕ дзырдта, Хамӕй хъуамӕ рацӕуа дзӕбӕх кафӕг. Ме сахуыр кодта. Ӕмӕ хӕрдыгӕй райдыдта йӕ хъуыддаг, ӕмӕ йӕ кӕй зӕгъын хъӕуы, йемӕ ракӕ-бакӕ кодта. Тбилисы сын уыди Олимпиадӕ. Мӕ фыццаг хъӕум кафыди Уакка, Дзауы скъолайӕ. Мӕ тыхджын арӕх уыдысты Олимпиадӕтӕ. Мӕ та ахӕм дӕр Олимпиадӕ уыди Тбилисы. Мӕ алы хъуыддаджы дӕр хайад иста. Гъер ацы Олимпиадӕтӕ иу рӕстӕджы заууӕттӕ уыдысты. Иууылдӕр фыццаг бынӕттӕ ахстой. Ӕмӕ концерты рӕстӕджы Филус рахызти ирон нымӕты. Нымӕт ӕхсджытыл ныззарыдис ӕмӕ хаусы зардимӕ, уый кафтимӕ уаккон нымӕты бынӕй агӕпп ласта. Мӕрсуагъта йӕ къахфындзтӕ ӕмӕ сыстадысты ӕнӕхъӕн Гуырдзыстон сыррӕзта, ай цы у. Стӕй уый фӕстӕ Олимпиадӕты горӕтон куы уыдис, уӕд Тбилисы хистӕр Чарквиани уыди. Ӕмӕ куы федта сывӕллоны, уӕд цалынмӕ цыдысты, уӕдмӕ йӕ хъӕбысӕй не руагъта. Кодтой ардӕм, гыццыл лӕппу Уӕдӕй Зауырбег ӕрцыди, кӕмӕ бирӕгъты Зауырбег ансамбль кафты ӕви ӕрхуыдтой ардӕм, цӕмӕй ансамбль кафттӕ аппара. Ӕмӕ уазӕгдоны лӕууыдис. Мӕнӕ военкомат кӕм и, хиды фале, ӕмӕ уазӕгдон ам царди. Ӕмӕ ардӕм, мӕ уакка дзырдтон, дрӕссӕн ме зон. Ардӕм бакодта, мӕ федта уакка, мӕ дам, цӕвӕдтам. Мӕ кӕдӕг батедтам уыдонимӕ. Стӕй райдыдта семӕ кафын. Стыр хъусдард здӕхт уыди, цӕмӕй ансамбль арӕзт ӕрцӕуа. Мӕ ансамбль аразынӕн хъуыди, кӕй зӕгъын хъӕуы, адӕм, фӕлтӕртӕ, ӕмӕ уыдоныл цыди се егъау куыст. Ӕмӕ уыцы хъуыддаджы стыр ролы схъазыдысты, кӕй зӕгъын хъӕуы, Галаты Барис, иннӕ интеллигенцийы иннӕ минӕвӕрттӕ. Ацы хъуыддаг райтынг и 1936 азы, ӕмӕ бындуронӕй ансамбль скуыста 1938 азы. Мӕн цыбыр рӕстӕгмӕ лӕвӕрд ӕрцыдис паддзахадон кафты ӕмӕ зарды ансамблы ном. Абон, кӕй зӕгъын хъӕуы, хӕссы Галаты Барисы ном. Галаты Барис бирӕ хъуыддӕгтӕ сарӕзта. Галаты Барисыл бирӕ ныхас цӕуы, фӕлӕ Уаккайы хъуыддӕгтӕ рохуаты сты. Уаккайы фыдӕбӕттӕ рохуаты сты. Уакка цы нӕ кафт сывӕрдта, ахӕм нӕ баззади. Уакка цы нӕ куыст бакодта, ахӕм нӕ баззади. Уакка цас ӕртымбыл кодта фӕсивӕдӕй йӕ ансамблмӕ нӕ, уыдон дугъдисӕгтӕ уыдысты. 1944 азы Дзаттиаты Уасилы снысан кодтой ансамбль «Симд»-ы дӕлкъорды разамонӕгӕй, ӕмӕ та ацы ран дӕр бакодта стыр ӕвӕллайгӕ куыст. Иу уӕлахизӕй иннӕмӕ хызтысты ансамблы архайджытӕ. Уым Уакка фӕкуыста 1964 азы онг. Уымӕ дзырд декада 10 боны вдыстой сӕ арӕхстдзинӕдтӕ, декада 10 боны нысан кӕны, фӕлӕ неделя искусств, аивадон къуыри там сӕ рахизын кодтой фӕстагмӕ. Ӕмӕ ацы декадӕйы фӕндзайӕм азы уыдтӕн семӕ нӕуи. Ам нӕ университеты уӕд институт уыди, уыцы ансамбль дӕр дзы уыди, театр дзы уыди, ансамбль дзы уыди, фысджытӕ уыдысты, нывгӕнджытӕ, скульптортӕ, аивады кусджытӕ иуылдӕр уыдысты Тбилисы. Бирӕ артисттӕ райстой уӕды сгуыхт артистты нӕмттӕ. Ӕмӕ хӕум уыдис гыццылты ансамбль Уакка семӕ. Уакка йӕхицӕн ансамбль арӕзт уыди. Ме сарӕзта 1945 азы хӕсты фӕстӕ. Ӕмӕ хадон къахфындзтыл кафыдысты. Уыдоттӕ мӕхӕдӕг уыдтон. Уӕд адӕм йед калдтой сценӕмӕ, конфеттӕ. Уымӕ сывӕллӕттӕ сты ӕмӕ о, фӕлӕ уырдыгӕй ирон ныхас райхъуысти: ма февналут. Мӕ зиумӕ дӕр нӕ бавнӕлдтой, афтӕмӕй кафыдысты. Еныр концерт куы фӕцис, уӕд залы бадджытӕ баздысты, мӕ сывӕллӕтты къӕхтӕ уыдтой. Сӕхи къӕхтӕ сты, ирӕттӕ дам хӕйрӕджытӕ сты, дам цыдӕр рымысыдысты. Мӕ сын сӕ уӕрджытӕ уыдтой, сӕ къахфындзтӕ уыдтой. О. Ахӕм диссаджы ансамбль мӕ хӕудӕттӕ Уаккайы номыл ӕмӕ исын райдыдтой. Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕст тынг бахъыгдардта нӕ ансамблы дӕр. Ничиуал уадиссаг, ничиуал баззад, иуылдӕр ацыдысты фронтмӕ, бирӕ баззади уыцы ран. Чи рыздӕхт, уыдон, кӕй зӕгъын хъӕуы, сӕ куыст адарддӕр кодтой, фӕлӕ уӕддӕр ансамбль ӕхгӕд никуы рцыди. Ансамбль йӕ куыст кодта. Хӕсты рӕстӕджы Чъребайы уыди дыууӕ госпиталы. Иу ӕртыккӕгӕм скъолайы, иннӕ та дыккӕгӕм скъолайы. Мӕ хадон сӕйраг концерттӕ лӕвӕрдтой хӕусы рынчынтӕн. Мӕнӕуи зылдысты хъӕуты дӕр, ма адӕм ирхӕфстой, уымӕн ӕмӕ уӕззау дуг уыди, масты дуг уыди. Мадон сӕ разы хӕусы хӕс ӕвӕрдтой, цӕмӕй адӕмӕн гыццыл сӕ зӕрдӕмӕ рухсы цъыртт уадзой. Еныр хадон тыххӕй газета «Заря Востока» диссӕгтӕ фыста. Газет «Заря Востока» фыста декадӕйы тыххӕй. Танец «Симд», показанный Джатиевым, по своим стилевым признакам можно назвать основой всех основ осетинской народной хореографии. Вариант этого чарующего танца, который показали нам гости из Южной Осетии, превзошел все дотоле нами виденное. Как зачарованный, следил зрительный зал за исключительной плавностью движения танцующих, замечательным композиционным построением отдельных групп, которые так красиво, легко и изящно сменяют одна другую. Ӕгӕрыстӕмӕй Сухишвили фыста, зӕгъгӕ, хуыздӕр кафтӕн симды тыххӕй, хуыздӕр кафтӕн скӕнӕн нӕй, ма ацы декадӕйы уымӕй хуыздӕр номер, номер нӕдӕр ис. Уый фӕстӕ сарӕзта фольклорон ансамбль «Фарн», кӕцыйы архайдтой куыд хистӕр кары адӕм, афтӕ кӕстӕр фӕлтӕр дӕр. Ӕмӕ та ацы къордимӕ дӕр ӕвӕрдта фыдӕлтыккон кӕфтытӕ. Гастролон балцы уыдысты Стъараполы, Мӕскуыйы, Бетъырбухы, Сомихы, Испанийы дӕр. Кафынмӕ нӕ бацыдтӕн, нӕ, фӕлӕ мӕм йед касти. Ай рагон хъуыддӕгты диссӕгтӕ хорз кастысты, куыд истори, афтӕ ма тыххӕй бацыдтӕн тыххӕй Ӕмӕ ӕз дӕр ардӕм бацыдтӕн, кафтеттӕ уадынмӕ, диссагдӕрттӕн кафынмӕ. Фӕлӕ афтӕ фӕзмынтеттӕм, иу хатт иу кӕйдӕр афӕзмыдтон, афтӕ кафыди, зӕгъын, нӕ хӕстӕг уыди уӕртӕ згъуыбираг. Ӕмӕ мӕм афтӕ, о, сӕм хорз хафтон, сывӕрӕм. Ӕмӕ афтӕ дӕр гонд рауадис хъазгӕ мӕ цыма зӕронд лӕджы кафт. Ӕмӕ мын ӕдеттӕ ссардтам. Театрӕн зонгӕ уыдысты мӕ дзы зачъетӕ, рихитӕ мӕ сӕ баныхӕстон мӕ сӕ зӕронд лӕджы хуызӕн. Мӕ зӕронд зӕронд лӕг, хуымӕтӕг зӕронд лӕг рафӕрдзӕн, цӕг цыма хӕстыты архайдта ахӕм майдантӕ, паддзахады майдантӕ дзуӕртты афтӕ риуы сӕ сарӕзтон, сӕ мӕхӕдӕг сӕ сарӕзтон. Ӕмӕ сӕ бакодтам, афтӕмӕй цыма зӕронд лӕг кафынмӕ чи уыди дӕсны, афтӕмӕй ахӕм роль сарӕзтон ӕм. Ирон кӕмдӕр зоджитӕ уыдысты мӕ дам, мӕ фарстӕн цас бирӕ домыл цӕуы зӕронд лӕгыл. О, фондзӕр домыл, хъазгӕ загъта, куыд хорз ма дам кафы. Мемӕ бирӕ фӕныхас кодта, ӕрмӕст уыдон кафы рӕстӕджы нӕ, фӕлӕ нӕ дӕр иу. Цӕгат Ирыстоны уыдыстӕм, Краснодары уыдыстӕм, Ленинград нӕ уыдыстӕм, фӕлӕ Мӕскуыйы уыдыстӕм. О, Астӕу сфӕнд кодтой, цӕмӕй дам, дӕр ацӕуӕм фӕсарӕнтӕм. Мӕ зонгӕтӕ сын уыдис, мӕ куыддӕр афтӕ сарӕзтой мӕ Испанияйы уыдис фестивалтӕ сарӕзтой цалдӕрмӕ. Нӕ кафтмӕ цыдысты, мӕ кастысты, мӕ махатт афтӕ ӕнхъӕлдтой. Нӕ кафтытӕ мӕ къахфыты каф ӕмӕ хъаматимӕ, йеддӕмӕ къахвӕнд ныссад. Мӕ адӕм ӕркӕсдзысты. Кастысты уыцы кӕфтӕм дӕр, фӕлӕ сӕм диссаг уый нӕ касти. Фарстой мӕ цымыдис касти мӕнӕм, тӕлмацгӕнӕг уыди немӕ, мӕ уыдонмӕ фарстон сӕ зӕрдӕмӕ цы фӕцис афтӕ. Мӕ дам, мӕнӕ куыд диссаг, зӕдтӕ хуыздӕн дам, хонгӕ мӕ симдӕ зӕрдӕмӕ цыдис. Ирон кафт амыдта, куыд ӕй гӕрӕстӕ ма ма цы амыдтой, нӕ сахуыр дӕн дӕр. Цухъхъа куыд батухын кӕна ма ӕнцъӕлтӕ Афтӕ бавӕрдтам, афтӕ. Хай Парижмӕ дӕр куы аласай, уӕддӕр иту кӕнӕ хъӕуы. Ахӕм тыхтӕ зыдта. Кафе Фатима кӕм уыди, хӕм уыди Дом культуры. Мӕ уыди вибромашинӕйы. Мӕ хӕусы зал уакка райста, мӕ ансамбль хӕм уыди. Ӕмӕ ахӕм диссаджы ансамбль уыдис, ӕмӕ Уӕрӕсе нӕ, фӕлӕ фӕсарӕнты дӕр ӕрзылдысты. Цалдӕр хатты Москвайы уыдысты, Кремлы лӕвӕрдтой концерт. Ахӕм диссаджы цӕттӕ сӕ цӕттӕ сӕ скодта. Мах афтӕ куыста семӕ. Йӕ иннӕ хъуыддаг та уый у, Уакка йӕхӕдӕг мысыд номертӕ. Уакка йӕхӕдӕг мысыд номертӕ. Нӕ ансамблы иу рӕстӕджы ахӕм уыдис ӕгъдау. Кӕфтытӕн сӕ нӕмттӕ чи рымысыди, уыдон номыл скодтой. Уаккайы кафт, кӕй зӕгъын хъӕуы, сӕхи адӕмон нӕмттӕ сын уыдис, мӕ Уакка йӕхӕдӕг дӕр уыди кӕфтытӕ, Мессӕ кӕфтытӕ вӕрӕг, кӕцытӕн абоны бон дӕр ис егъау нысаниуӕг, мӕ сӕ абоны бон дӕр ансамблтӕ кафынц. Уӕздан кафт, Нарты кафт, Сандрахъ, Уӕздан симд, рагон ирон кафт, Сырдоны кафт, ирон чындзӕхсӕв, ӕфсымӕрты кафт, ирон джигитты кафт, дыууӕ хӕлары кафт. Уаккайӕн халӕттӕ сты йӕ егъау фыдӕбӕттӕ, ӕмӕ, кӕй зӕгъын хъӕуы, хорзӕты тыххӕй никуы кафыди Уакка. Медалтӕ йын бирӕ, фӕлӕ йын иунӕг орден дӕр, иунӕг орден дӕр нӕй. Ӕмӕ дзы иу диссаг бахъуыды кодтон. Уаккайӕн иунӕг лӕппу уыди, Мӕ службӕ куы фӕуд кодта, йӕ рахызти воинский частӕй, нӕ рахызти вокзалы фӕмарди уым. Ардӕм ӕй ласта, фӕлӕ при вокзал цардысты. Бакӕсӕны хъӕу уым уыдыстӕм. Мадам куы сыстадысты, уӕд нӕ размӕ раз куыд зианджын афтӕ йӕ къухӕн истам дарддӕр ӕндӕр. Мӕ лӕппуты фӕдзӕхста, Сом репетицӕмӕ ма байрӕджы кӕнут. Ахӕм зиан не рцыди, мӕ уый рохуаты уадзы мӕ йӕ репетицӕйы кой кодта. Уый хуымӕтӕг хъуыддаг нӕу. Уымӕй дарддӕр ма Уакка бирӕ хихъӕппӕрисадон къордтӕ бацӕттӕ кодта ӕмӕ стыр ӕнтыстимӕ концерттӕ лӕвӕрдтой куыд Ирыстоны, афтӕ уыйӕдтийӕ дӕр. Дӕсны хореограф кӕддӕриддӕр архайдта рагон ирон кӕфтытӕ ӕвӕрынмӕ. Симд, къахкъухтыл кафт, гогызы кафт, хъаматимӕ кафт алы хатт дӕр дисы фтыдтой сценӕмӕкӕсджыты. Нӕуӕдзӕм уӕззау азты не мбӕстӕгтӕй бирӕты бахъуыд рӕстӕгмӕ Цӕгат Ирыстонмӕ ацӕуын. Афтӕ Дзаттиаты бинонтӕ ӕрбынат кодтой горӕт Дзӕуджыхъӕуы ӕмӕ та ацы ран дӕр Дзаттиаты Уакка иу бон дӕр не рлӕууыд ӕнӕ куыстӕй. Дзаттиаты Уакка уыдис нӕ ирон аивады цырагъдартӕн сӕ хуыздӕртӕй, сӕ кадджындӕртӕй иу. Куыд хистӕр, куыд сфӕлдыстадон кусӕг, куыд адӕймаг, афтӕ йӕ иууыл хуыздӕр миниуджытӕн ӕмбал нӕ уыд. Хистӕртимӕ хистӕр уыдис, кӕстӕртимӕ кӕстӕр уыдис. Ӕз ӕй базыдтон йӕ зӕры бонты, ӕз ӕй базыдтон йӕ кардзыды бонты, фӕлӕ уӕддӕр йӕ рӕсугъд зӕрдӕйы уаг, кафтмӕ ӕгӕрон уарзондзинад уыцы миниуджытӕй нӕ фӕцух ис. Хорз ӕй хъуыды кӕнын, куы рбацыдис интервью фыссынмӕ ӕмӕ адӕмон сфӕлдыстады хӕдзары уӕды директор, Цӕгат Ирыстоны адӕмон артист, зынгонд хореограф ӕмӕ фыццагдӕр Цӕгат Ирыстоны профессионалон хореографы дӕсныйад Мӕскуыйы чи райста, уыцы Уарзиаты Хадзысмелимӕ куы амбӕлди, ӕрбацӕугӕйӕ центры бӕстыхаймӕ, адӕмон сфӕлдыстады хӕдзары бӕстыхаймӕ, хеуӕд Уакка ӕмӕ Хадзысмел куыд амбӕлдысты, ӕмӕ мӕнӕ Уаккайы Уакка цыма маршал уыди, Хадзысмел та салдат, зӕгъӕм, дӕлбулкъон, афтӕ йӕ цуры лӕууыди мӕ йын афтӕмӕй кад кодта. Хёсы ныв, Хёсы царды сценӕ нӕ, уый ма никуы ферох уыдзӕнис. Хадзысмел уыдис фыццаг дипломджын хореограф, фӕлӕ йӕ ӕмбӕрста, цы мӕсыгыл лӕууы, цы курдиаты бӕрӕггӕнӕнтыл лӕууы, цы бындурыл лӕууы, лӕууыди мӕ аивад цы бындурыл сарӕзта, уымӕн йӕ хӕрзгӕнджытӕй фыццагдӕр Уакка кӕй уыдис, уый ӕмӕ дзы зӕрыбонмӕ дӕр Хадзысмел хӕсджын кӕй уыди, уый йӕ уыцы уагӕй мӕ уыцы гъдауӕй ӕмбӕрста. Салам ын радта, мидбылты йӕм бахудти, мӕ афарста, куыд дӕ Уакка? Мӕ Уакка мын ыл цыма хур ракасти, афтӕ Хуыцауы фӕрцы, зӕгъгӕ, уыцы дыууӕ ныхасы, уыцы цалдӕр ныхасы мӕ афтӕмӕй бацыдыстӕм ӕмӕ Гӕбуты Зойы кусӕнуаты ныффыстам нӕ интервью. Уакка уыдис йӕхицӕн дӕр, уӕлдайдӕр та йемӕ чи куыста, йемӕ чи кафыд, хистӕртӕ дӕр, астӕуккаг фӕлтӕр дӕр, кӕстӕртӕ кӕй сахуыр кодта, уыдоныл фылдӕр дзурын чи уарзта, ахӕм адӕймаг. Йӕхи кой уӕлдай никуы кодта. Мӕнӕ йӕхицӕй уӕлдай хатт раппӕла, афтӕ дӕр никуы кодта, фӕлӕ ӕрмӕстдӕр дзырдта ирон культурӕйы, ирон аивады, кафты аивады, зарды аивады фыдӕлты хуыз ӕмӕ сын сӕ хигъӕдондзинад бахъахъхъӕныны хъуыддагыл. Йӕ зӕрдӕмӕ нӕ цыдис, сценӕмӕ-иу куы рацыдысты, мӕнӕ зӕгъӕм, кафджыты ансамбльтӕ, лӕппутӕ ӕнӕ худтӕй, ӕнӕ хъаматӕй, сылгоймӕгтӕ ӕнӕ кӕлмӕрзӕнтӕй, ӕнӕ цыллӕхуызтӕй, мӕ ууыл тынг сагъӕс кодта, тынг дзырдта. Ӕз ирон адӕмы бирӕ уарзын мӕ цалы хъуыддаг дӕр, цыдӕриддӕр исӕвӕд ӕгъдауӕн дӕр ӕй мӕхи ппӕрстон алранмӕ, нӕ ирон ӕгъдӕуттӕ кодтон. Тугъанты Мухарбеджы зынгӕ нӕ ирон зынгӕ нывгӕнӕджы чингуытӕ дӕр уым дӕр кастӕн, Гернын Гогызы кафт, федтон лӕуд, Гогызы кафт, йӕ лӕуд. Мӕлкафт ӕрымысыдтӕн мӕхӕдӕг. Рагӕй сарӕзтон. Сланта Готаз хуынд, дзӕнӕты бадӕд, Михаумӕн сарӕзтон, йӕ хорз фӕкафыдис. Уый фӕстӕ абон дӕр мӕхӕдӕг акафын байдайын зынгӕ дзӕбӕх ирон сылгоймаг кафӕг Беккуызарты Людаимӕ. Уаккаймӕ базонгӕ дӕн, ӕвӕццӕгӕн, мӕ иу 10-20 азы размӕ. Ирыстонмӕ куы рхауди цӕгатты рдӕм, уӕд куыстон Ирыхъӕуы галуаны, культурӕйы галуаны. Ӕмӕ нӕм иуырдӕм ӕрбацыди, фехъуыста, ӕвӕццӕгӕн, ахӕм къорд кӕмдӕр ис, зӕгъгӕ, фольклорон къордмӕ нӕм ӕрбацыди. Ӕмӕ Уаккайы руаджы бирӕ цыдӕр хорздзинӕдтӕ базыдтон. Уый тыххӕй мӕ цалмӕ Уаккайы нӕ зыдтон, уӕдмӕ бирӕ-бирӕ цыдӕртӕ нӕ зыдтон. Каст фӕдӕн культурӕйы училище. Фӕлӕ уый цытӕ дзырдта, цы кӕфтыты кой кодта, уыдон уынгӕ нӕ, фӕлӕ хъусгӕ дӕр сӕ никуы фӕкодтон. Куыста немӕ, кафт дӕр нын, хорз кафт дӕр нын сӕвӕрдта. Мӕнимӕ хицӕнӕй дӕр куыста-иу мӕ бафӕндыди гогызы кафт, дам, акӕнӕм иумӕ, зӕгъгӕ. Цы нӕ хъыгдары, акӕнӕм. Акафыдыстӕм ӕй, скодтам ӕй, сӕвӕрдта йӕ телеуынад дӕр ӕй, уӕд ног азы цыма уыди, огонек цыдӕр уыди, уым дӕр ӕй равдыстам. Мӕ афтӕмӕй баззади абоны онг гогызы кафт Ирыстоны цӕгат фарсы, алчидӕр зоны йоцы кафт. Куы зӕгъын, цалынмӕ уӕггӕ не рцыди, уӕдмӕ хъусгӕ дӕр никуы фӕкодтон. Мӕ канд гогызы кафт нӕ, фӕлӕ бирӕ цыдӕртӕ. Симсандрахъ, Дӕтгуйы кафт, бирӕ-бирӕ цыдӕртӕ. Ӕмӕ ахӕм хӕларуарзон уыди, йӕ бирӕтӕ афтӕ зӕгъынц, хореограф чи у, уымӕ алкӕмӕн дӕр йӕхимӕ цыдӕр фӕзилӕнтӕ ис, къахайст ис, мӕ, дам, сӕ сусӕг фӕкӕны. Ӕвгъау сӕ фӕкӕны искӕмӕн равдисын. Мӕнмӕ гӕсгӕ, Уаккамӕ цыдӕриддӕр зонындзинӕдтӕ уыдон парахат кодта. Алкӕмӕн дӕр, канд мӕнӕн нӕ, фӕлӕ. Абон кусын, ис мӕм фольклорон къорд, ӕмӕ цыдӕр уаггай фӕзилӕнтӕ иу кӕцыдӕр къах райст хонгӕ кӕй мын равдыста, кӕй мын бацамыдта, уый абон дӕр кафӕм уыцы къахайст. Ӕмӕ йӕ алчидӕр зоны. Мӕ та мӕ фӕрсынц, Люда, ацы кафты уакка ис? То есть уырыссагау зӕгъон, движение уакка, ӕмӕ йӕ движение дӕр нӕ фӕзӕгъынц, фӕлӕ уакка дзы ис, ӕмӕ йӕ алчидӕр ӕмбары, цӕй кой кӕнӕм, уый. Ныффыста мын ӕнӕхъӕн тетрад, мӕнӕ йе рцыкӕфтытӕ, зӕгъ, хъусгӕ дӕр кӕй нӕ фӕкодтон уыдонӕн. Сӕрмагондӕй мӕнӕн ӕнӕхъӕн тетрад, алы кафт дӕр ныффыста, кӕдӕй кафыдысты фӕстаг хатт, кӕцы ӕнусты, цӕмӕнӕй кафыдысты, куыдӕй кафыдысты. Ёй, ӕвӕццӕгӕн, сызгъӕриндзинад. Ӕмӕ Уакка канд аивады нӕ, фӕлӕ царды дӕр уыди тынг адӕмуарзон адӕймаг. Йемӕ йе мкъай Рая дӕр, дыууӕ дӕр кӕм сты, рухсаг уӕд. Ӕмӕ та хер мемӕ уӕ бадын фӕнды. Мӕнӕ иннӕ бон нӕхимӕ рацӕут. Ӕмӕ та нӕ куыд зӕгъдзынӕ, бацыдтӕ ӕмӕ уыцы гыццыл къуымы, уыцы гыццыл уаты ӕмӕ та-иу фынг цӕттӕ, азилын дзы иу дзы нӕй, уӕддӕр, уӕддӕр адӕм уарзтой, уазӕг уарзтой дыууӕйӕ дӕр. Ӕмӕ абон Херма мемӕ чи кусы, уыцы рӕстӕгӕй тынг арӕх ӕрхъуыды кӕнӕм. Нӕ бон цас у, ӕвӕццӕгӕн, ӕнустӕм уый бӕрц йӕ ном хӕсдзыстӕм ӕмӕ йӕ ном цӕмӕй рох макуы уа. Мӕнӕн дӕр мӕ бон цы уый кӕнын, дарддӕр мӕ бон цас уыйбӕрц, ӕвӕццӕгӕн, хӕсдзынӕн йӕ ном дӕр, йӕ аивады хабӕрттӕ дӕр. С Вакка Джатиевым мы познакомились в ходе моей работы над диссертацией. Я писала диссертацию на кафедре этномузыкологии Санкт-Петербургской государственной консерватории. Диссертация была по осетинскому музыкальному фольклору. И приехав в Осетию собирать фольклорный материал этнографический, мне подсказали, что есть такой знаток осетинского фольклора, в том числе хореографических видов осетинской национальной культуры, это Вака Джайтиев. Он любезно согласился со мной встретиться, я пришла к нему домой и, честно говоря, обомлела от его знаний. И самое, что интересное, это был человек, которых, к сожалению, в настоящее время осталось очень-очень мало. То есть человек, который воспринимал национальную культуру не как профессионал, а именно как носитель этой культуры. То есть то, что называется настоящим именно фольклором. Он владел этим фольклором. Он знал массу песен, он мог рассказать обряды, очень интересно рассказывал. И благодаря этому у нас была не одна встреча, а несколько. Я приходила к нему не раз. Он даже мне отдельно в тетрадках от моего прихода к приходу записывал тексты специально для меня, то, что помнил. Более того, он был настолько любезен, что дал мне свои тетрадки, и я их себе копировала, приносила ему их обратно, отдавала. И у меня таким образом скопился очень солидный материал. Туда входили и описание танцев, и описание обрядов, и тексты песен, и даже название. У него была такая тетрадка, я помню, что слова, которые в осетинском языке, к сожалению, уже не употребляются. То есть старинные какие-то слова, которые мы заменили в своем быту на русские слова. Впечатление о нем, конечно, это неизгладимые впечатления, потому что это, знаете, такой человек из старого времени, что называется, человек, который не требует к себе внимания, при том, что он является одним из лучших представителей нации. Очень мне лестно было, что с его стороны ко мне было столько внимания. Казалось бы, что я обычная студентка, которая приехала собирать материал, но с его стороны было столько внимания, столько тепла, и ему было настолько приятно, что кто-то из молодежи интересуется национальной культурой, что он готов был отдать все, лишь бы это только кому-то было нужно. И это было очень приятно. И вот хочу отметить, что, к сожалению, сейчас вот таких знатоков национальной культуры осталось очень мало. Это, можно сказать, люди, которые изучают национальную культуру с научной точки зрения. Вот только они могут столько знать. Но вот именно носителей традиции в таком объеме, в котором ее знал Вака Джайтиев, таких, к сожалению, уже сейчас, наверное, и можно по пальцам пересчитать. То есть сейчас, если пытаешься собрать материал у людей, то это такие какие-то по крупицам собираешь. Вака знал практически все. Он мог рассказать обо всем и владел информацией о национальной культуре в таком объеме, в которой даже я ее воспринять в таком объеме не могла. И сейчас, конечно, очень жалею, что у меня был тогда узкий интерес. Мне нужен был только музыкальный фольклор, в основном свадебный, и я его больше спрашивала об этом. Но теперь я понимаю, что на самом деле от этого человека нужно было максимум брать, все, что можно от него собрать, нужно было собирать. Я собрала, к сожалению, только несколько часов видеозаписи, у меня с ним есть полевых, вот как называется, материалов. А я понимаю, что можно было писать просто вот по 10 часов подряд, и он бы рассказывал и рассказывал. Ӕз ма уӕд телеуынынады куыстон ӕмӕ мӕ бафӕндыд Уӕгкайыл равдыст саразын. Ӕмӕ мын бирӕ хабӕрттӕ фӕкодта. Афтӕ зӕгъӕн уыди, ӕмӕ Уӕгка уыдис ирон хореографийы энциклопеди. Архайдта, цӕмӕй зӕронд кӕфтытӕ чи ферох и, уыдон фӕстӕмӕ сног кӕна ӕмӕ сӕ ног фӕлтӕрӕн рӕстудӕй балӕвар кӕна ӕмӕ цӕмӕй уыцы кӕфтытӕ, уыцы хореографи дарддӕр дӕр хӕццӕ кӕна нӕ фӕлтӕрмӕ. Афтӕ зӕгъӕн ис, ӕмӕ Уӕгка цы ӕвӕрӕнтӕ бахаста ирон аивадмӕ, ирон культурӕмӕ, уыдон абарӕн ис мӕнӕ Галаты Барис, Гӕздӕнты Булат ирон национ музыкӕмӕ цы ӕвӕрӕнтӕ бахастой, Уӕгка та ирон хореографимӕ ахӕм бынтӕ ныууагъта. Иу заманы телеуынынады куыстон, афтӕ архайдтам, арӕзтон бӕрӕгбоны концерт Ног азмӕ. Ӕмӕ йӕ фӕхуыдтон йӕ къордимӕ уыцы бӕрӕгбоны концертмӕ. Ӕмӕ акафыдис рагон кафт, хуынди Гогызты кафт. Ӕмӕ мӕм диссаг фӕкастис йӕ архайд, йӕ фӕзилӕнтӕ. Ӕмӕ, дам, уыдон нӕ фыдӕлты кафт уыд, нӕ фыдӕлты хореографи у. Уӕккӕ цы бирӕ ӕвӕрӕнтӕ бахаста ирон хореографимӕ, уыдон, ӕвӕццӕгӕн, дарддӕр дӕр рӕстӕг куыд цӕуа, афтӕ зынаргъӕй-зынаргъдӕр кӕндзысты. Ӕмӕ мӕ уый фӕнды, цӕмӕй сӕ нӕ фӕлтӕрд ӕмӕ нӕ фӕстӕмӕ цы фӕлтӕр уыдзӕн, уыдон бахъахъхъӕной. Бирӕ ӕрмӕджытӕ йын рацыд мыхуыры газет «Рӕстдзинад-ы» дӕр. Фыста ирон ӕгъдӕуттӕ ӕмӕ традициты тыххӕй, фыдӕлтыккон зард ӕмӕ кафты тыххӕй сӕ минӕвӕрттыл. Газет «Рӕстдзинад-ы» ӕнӕштатон уацхӕссӕг Уакка уыдис газетӕн йӕ хӕлар. Кастис ӕй зӕрдиагӕй, канд кӕсгӕ нӕ кодта, фӕлӕ ма йын фысгӕ дӕр кодта. Ӕмӕ йын-иу йе рмӕджытӕ мыхуырмӕ цӕттӕ кодтой газеты хуыздӕр уацхӕсджытӕ Черчесты Хъасболат, Абайты Эдуард, Уаккайы ӕрбакъахдзӕф газет «Рӕстдзинад-мӕ» кӕддӕриддӕр уыдис бӕрӕгбон. Ӕмӕ та ног ӕрмӕг ныффыста ӕмӕ та йӕ ӕрбахаста. Кафты хуызты тыххӕй газетты цас ӕрмӕджытӕ ныффыста, ирон хореографи куыд хъӕздыг у, уый тыххӕй уыдоны уый тыххӕй саразӕн ис, уыцы ӕрмӕджытӕй саразӕн и ӕнӕхъӕн чиныг. Уӕдӕ йӕ каф сфӕлдыстадон фыдӕлты куыд мысыди, ӕмӕ ансамблы алы фӕлтӕртӕн дӕр сӕ нӕмттӕ куыд ардта йе рмӕджыты, уый диссаг у. Зӕгъӕм, хорз ӕрмӕг уӕдӕ Галаты Барисы тыххӕй, уӕдӕ Бирӕгъты Зауырбеджы тыххӕй, уӕдӕ Цӕукъаты Хуымейы тыххӕй уый ансамблӕн бирӕ фӕлӕггад кодта, куыд фӕндырдзӕгъдӕг, афтӕ. Кокойты Тӕтӕрхъанӕй райдай, Галаты Барис ӕмӕ Бирӕгъты Зауырбег, Тугъанты Махарбег уыдоны никуы рох кодта. Ӕмӕ уыцы хъуыддаджы та Уаккайы удӕн, Уаккайы зӕрдӕйы ахастӕн ӕмбал нӕй. Джусойты Нафи мӕнӕн уыдис мӕ ахуыргӕнӕг Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты ирон филологийы магистратурӕйы. Мӕ афтӕ рауади, ӕмӕ мын йемӕ фӕци иу-дыууӕ сахаты бӕрц ныхас кӕныны рӕстӕг. Уаккайы тыххӕй ахӕм ныхас загъта. Уакка зӕрдӕджын адӕймаг уӕвгӕйӕ, къӕбӕр дӕр ын барат, уавӕртӕ дӕр ын ма скӕн, афтӕмӕй куыстаид, абон дӕр фадат ын куы уыдаид, уӕд йе нӕниздзинадмӕ гӕсгӕ. Уӕд куыстаид ӕмӕ куыстаид ӕмӕ дзырдтаид ӕмӕ фыстаид ирон кафты тыххӕй. Уый цӕуыл дзурӕг у? Адӕймаг цӕмӕн цӕры ацы зӕххыл, уый зоны, цы нысаныл ӕвӕрд и Хуыцауӕй, уый дӕр зоны, стӕй йыл адӕмы раз цы хӕс и, уый дӕр зоны. Мӕ уыцы уал уалырдӕмты йӕ зонд ӕххӕссыд, йӕ курдиат уал уалырдӕмты амыдта. Мӕ уый ууыл дзурӕг у, ӕмӕ уый у адӕймаг дуг, адӕймаг фӕзынд, адӕймаг мӕсыг. Мӕ кӕд нал и, не хсӕн уагка, уӕддӕр йӕ фарны мӕсыг ӕрттивы, ӕмӕ ирон ирон цӕмӕй у, уый ма зонын кӕй фӕнды, ӕмӕ нӕм ахӕм адӕм бирӕ и, Хуссары дӕр, Цӕгаты дӕр, уыдон Уагкайы ном мысдзысты мӕ мысынц. Дзаттиаты Уагка амондджын уыд бинонты цардӕй дӕр. Йе мкъай Джиоты Райяимӕ бирӕ азты фӕцардысты кӕрӕдзи мбаргӕйӕ. Сӕ чызг Зӕлинӕ дӕр йӕ ныййарджытау равзӕрста аивады фӕндаг. Дзыллӕй нырмӕ мӕхи кӕдӕй хъуыды кӕнын, уӕдӕй фӕстӕмӕ махӕн нӕ хӕдзары уыд сфӕлдыстадон атмосферӕ. Мӕ зӕрдыл лӕууынц мӕ фыды арӕх гастролтӕ ӕмӕ концерттӕ. Йе ппӕт куыст дӕр уыди нӕ сӕрдимӕ баст. Нӕ хӕдзар уыд хъарм, арӕхджы хъуысыди музыкӕ. Уазӕгуаты нӕм уыдысты папайы ӕмбӕлттӕ. Уыдон сӕ фылдӕр ансамблы архайджытӕ. Саскъуыды кӕнын, уыйас сӕ ныхӕстӕ баст уыдысты сӕ куысты сфӕлдыстадон ивджинадимӕ. Мӕ фыды фӕлмӕн мидбылхудт адӕмы зӕрдӕмӕ тынг ссыд. Йӕ сырхзонд ӕмӕ хъӕлдзӕг ныхӕстӕ та йын бахӕлӕг кӕнӕн уыди. Уый уыд тынг зӕрдӕхӕлар ӕмӕ ӕмбаргӕ адӕймаг. Йӕхи никуы аиварс кодта искӕй зындзинадыл. Папа уыд ӕцӕг патриот, курдиатджын ӕмӕ ӕцӕг разамонӕг йӕ куысты. Сывӕллонӕй-иу йемӕ бирӕ фӕбадтӕн йӕ репетициты. Уыдтон, куыд гуырдысты ног кӕфтытӕ. Дарддӕр мын уыдон тынг баххуыс сты мӕ дӕсныйадыл куысты. Фондз азы мыл куы ссыди, уӕдӕй фӕстӕмӕ мӕхӕдӕг дӕр кафыдтӕн папайы сывӕллӕтты хореографион къорды. Мӕ мын уыди индивидуалон номыртӕ дӕр. Мӕ мад Джиоты Раиса дӕр кафыди папайы ансамблы. Зонгӕ дӕр уым фесты. Ӕмӕ кӕд мама йӕхицӕн равзӕрста дохтыры дӕсныйад, уӕддӕр нӕ ферох кодта аивадмӕ уарзондзинад. Иумӕ бирӕ фӕцардысты амондджынӕй. Ӕз тынг бузныг дӕн хъысмӕтӕй, мӕ сӕрды мын кӕй балӕвар кодта, ахӕм диссаг ӕмӕ уарзон ныййарджытӕ. Уагка йӕ фӕстӕ ныууагъта тынг хорз бинонтӕ. Йӕ цардӕмбал йӕ Рая, уый дӕр афтӕ зӕгъӕнимӕ кафты дунемӕ Уагка ракодта. Ӕмӕ фӕцардысты зӕронды бонмӕ дӕр А ӕмӕ О-йӕ. Сӕ ӕхсӕн тызмӕг ныхас нӕ, фӕлӕ зул цӕстӕнгас дӕр никуы федтон. Уыди ахӕм гӕнӕн ӕмӕ сӕ Гъеруакка куы ӕррынчын и, уӕд уыцы рӕстӕг иу цалдӕр хатты амбӕлдыстӕм. Стӕй уӕд Уакка куы нал уыдис, уӕддӕр ма Райимӕ ныхас кодтам. Ӕмӕ Уаккайы мысыд уӕзданӕй, хиуылхӕстӕй, фӕлӕ йӕ цӕстыты та ӕрттывта, ахӕм сӕрыхицау ын кӕй уыди, уый тыххӕй сӕрыстырдзинад. Уаккайы кӕстӕрты тыххӕй дзургӕйӕ нӕ зӕгъгӕ нӕй йӕ чызг Зӕлинӕйы тыххӕй. Уый дӕр йӕхӕдӕг сценӕйы схъомыл ис. Кафтыл ӕй фыццагдӕр куыд ирон чызг, куыд ирон лӕджы чызг, афтӕ йӕ Уакка ахуыр кодта кафын дӕр, зарын дӕр. Ӕмӕ уыцы курдиат зарынмӕ дӕр, кафынмӕ дӕр Зӕлинӕмӕ ис, ӕмӕ йӕ музыкӕйы дунемӕ та кодта барджын ӕмӕ сӕрыстырӕй номдзыд композитор Ӕлборты Феликс уыдис йӕ ахуыргӕнӕг. Ӕмӕ абон Зӕлинӕ канд музыкалон аивады ахуыргӕнӕг нӕу, канд рухстауӕг нӕу, канд аивады хуыздӕр минӕвӕрттӕй иу нӕу куыд Цӕгаты дӕр, афтӕ Хуссары дӕр, кӕннод та иннӕрдӕм, фӕлӕ ма йӕхимӕ ис музыкӕ ӕрхъуыды кӕныны курдиат дӕр. Цы бирӕ зарджытӕ ныффыста, уыдон сты сӕхӕдӕг хӕзна. Стӕй ма уый зӕгъын хъӕуы мӕ Цӕрукъаты Алыксандры ӕмдзӕвгӕтыл кадӕгыл Мыстачъе, зӕгъгӕ, ныффыста, сарӕзта оперӕ, сывӕллӕтты оперӕ. Ӕмӕ уыдон сты иууылдӕр Уаккайы фӕрцы. Ӕмӕ абон Уаккайы ном кӕй мысӕм, мӕ Уаккайӕн аргъ кӕй кӕнӕм, уым ис Райы бавӕрӕн дӕр, уым ис йӕ хорз кӕстӕрты бавӕрӕн дӕр. 405 азы декада осетинской культуры в Тбилиси. Мыздарум фӕдӕн мӕ заключительный концерт. Мӕ фӕстаг рацыдысты ансамбль сӕ кафтытимӕ иуылдӕр. Мӕ сӕ хистӕр Гуырдзыстоны адӕм Джаванадзе уыди, мӕ сӕ уый дӕр касти залы бадти, афтӕмӕй. Ма афтӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдысты, афтӕ, ӕмӕ чидӕриддӕр хайад иста хаусы концерты мидӕг, иуылдӕр сын радта Гуырдзыстоны сгуыхт артисты нӕмттӕ. Иууылдӕр сын радта хаудынӕй. Йе нӕуылдӕр ахъуыды кӕ, кӕй цы бынаты уыдис нӕ ансамблы йӕ хъуыддаг иууылдӕр. Мӕ уыцы хъуыддӕгты иууылдӕр стыр активон аста, иста Уакка. 1999 равзӕрстой мӕ республикӕйы хистӕрӕй. Мӕ иууылдӕр зонынц, цы уавӕр уыдыстӕм ӕддӕр. 1994 аз куы рауайа культурӕйы министр, мӕн афтӕ зӕгъӕм, бирӕ дзӕбӕх аивады кусджытӕ иууылдӕр, кӕмӕн, дам, дзы юбилей, кӕмӕн та нӕ ӕндӕргъуызон. Мӕ, дам, нӕм йе афтӕ исты, дам, сӕ рымысын хъӕуы. Йемӕ сын сӕ хуыздӕртӕ чи сты, уыдонӕн сӕ номдар сарӕзта. Фараст лӕджы уыдысты хъуыдымӕ кӕнын иуылдӕр. Мӕ нӕхимӕ не ссыди, фӕлӕ Сӕвӕджы хъӕуы уыдис отчетный званиетӕ чи уыдон дӕр лӕвӕрдтой алцыппӕт дӕр иуылдӕр ӕмӕ хӕусы фараст лӕджы номхыгъдимӕ куы ссӕуин галаста Ӕхсарбегимӕ рухсагӕд кӕмдӕриддӕр и, диссаджы хорз лӕг уыдис иуылдӕр. Мӕм куы бахъуыстон, мӕ куы бамбарын кодтон мӕ хъуыддӕгтӕ иуылдӕр, уыдон афтӕ, зӕгъгӕ, фараст адӕймаджы, дам, гӕр бирӕ у иу приемӕм, зӕгъгӕ. Мал, дам, садихтӕ кӕнӕм, мал, дам, дзы фыццаг равзары ӕппӕт хуыздӕр дӕ зӕрдӕмӕ чи цӕуы, уыдон фыццаг ӕртӕйы, мал, дам, ӕртӕйӕн радтам, стӕй та, дам, уый фӕстӕ иннӕтӕн дӕр уыди, ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн раст уыди, иу лӕвӕрдӕн уыйбӕрц бирӕ уыдис иуылдӕр. Йӕ ахъуыды кодтон иуыл ӕртӕ ӕмӕ уыцы фараст иуылдӕр аккаг уыдысты ахӕм нӕмттӕ сын раттынмӕ, фӕлӕ Се ппӕты тыхджындӕр фыццаг номер уыди Уакка. Кӕуылты диссаджы лӕг уыди, уый дӕр мӕ фыццаг уый ном загътон Дзаттиаты Уаккайӕн. Мӕ ӕппындӕр не сфӕсмон кӕнын, наоборот, мӕхи сӕйгхатт райгонд дӕн, уыцы хъуыддаг кӕй сарӕзтон, уымӕн ӕмӕ сӕм уыцы цытджын нӕмттӕ рагӕй фӕстӕмӕ ӕмбӕлыди. Пригородный районы мӕнӕ Чермены культурӕйы хӕдзары хистӕр дӕр уыди, ам цалдӕр группӕтӕ арӕзтам, суанг цалынмӕ йӕ бон уыди, мӕ къахыл лӕууыди, уӕдмӕ лӕггад кодта ирон культурӕ, ирон хъуыддагӕн. Мӕ ӕппӕты диссагдӕр суыди, 10 ӕмӕ 30 азы куы сӕххӕст и, ӕмӕ йын радтам иуылдӕр мӕ 10 ӕмӕ 30 азыл куы цыди, уӕддӕр ма йӕ къахкъухтыл кафыди. Мӕ иу бынтон бафтыдта адӕмы дисы. Рӕстӕг сӕвджени, хъуыддӕгтӕ цӕуынц иуылдӕр, фӕлӕ Дзаттиаты Уаккайы хуызӕн аивад ӕмӕ сӕгӕй куырыхон адӕмтӕ чи сты, уыдонӕн ирон адӕм сӕ ном никуы ферох кӕндзысты, ӕмӕ цалынмӕ уӕмӕ, уӕдмӕ Дзаттиаты Уаккайы рӕсугъд ном дӕр ирон адӕмы историйӕ фидарӕй баст ӕрцӕудзӕнис. На ансамблтӕ чи сты, уыдон тынг размӕ цыдысты, тынг хорз кафтыдысты. Алан дӕр, уӕртӕ иннӕ рӕтты ансамблтӕй. Фӕлӕ кӕмдӕр ирон зӕронд хъуыддӕгтӕй фӕиппӕрд сты. Афтӕ гӕнӕн нӕй. Хъыг ма фӕуӕд, фӕлӕ ирон лӕг цухъхъа куы скӕна ӕмӕ хъама куы бавӕдта, уӕд ын ӕхудӕй кафӕн нӕй. Пироговимӕ Тугъанты Мухарбег ныхас кодтой, Галаты Барис дӕр семӕ композитор. Ӕмӕ-иу ирон кӕфтыл стой мӕ ирон лӕг къух мӕнӕ бӕрцтӕ чи сты, уым бӕрцуатмӕ нӕ уым нӕ, хӕумӕ уӕлдӕр симды къухӕн исӕн нӕй, бӕрцуатмӕ хъуассау мӕ хурдги аздӕха. Зындгонд ирон кафӕг, хореограф, газет Рӕстдзинад-ы иузӕрдион уацхӕссӕг Дзаттиаты Уакка стыр лӕггад бакодта кафты аивадӕн, ӕмӕ уый тыххӕй махӕй рох макуы хъуамӕ уа.